Gaˍlaˍtiˆ yawˇ hui 6. A yuˬ aˬ nyiˉ Hkali-zaˬ deuˬ-oˬ, tcuhˉ haˍ htiˍ g'a na mvuhˇ lehˍ naˇ, nawˬ maꞈ laˬ hk'oˆ guiˬ lanˬ saˍ laˉ hpaw g'aˬ k'aꞈ-eu deuˬ aˬ yawˬ chiˍ htuˉ nehˬ-eu htaꞈ meh. Ehˉ k'awꞈ, nuˇ naˬ nuˇ yuˬ anˇ-eu laˬ hk'oˆ chiˍ htuˉ nehˬ-awˬ. Yawˬ haˉ k'awꞈ, mvuhˇ juˇ juˇ-eu mehˬ na maˍ yaˇ chaw hteh g'eh ni yanˇ-awˬ. Htiˍ g'a htiˉ g'aˬ hk'a beh chaw hpi-eu laˬ hk'oˆ, Hkali-euˬ zuhˉ dawˬ k'oˍ dawˬ-anˉ mvuhˇ byan-awˬ. Tcuhˉ haˍ htiˍ g'a na htiˍ jeˬ maˍ mvuhˇ maˍ shaˉ nya k'awꞈ, maˍ gaˇ ma leh nuˬ naˇ, yawˬ haˉ yawˬ ha jaꞈ myawꞈ myawꞈ gaˇ duˇ-eu meh. Yawˬ g'aˬ na luˬ, yawˬ ha aˬ jawˇ-ehˉ mvuhˇ luˬ shaˉ luˬ-eu gaˇ k'aw shaˉ nuˬ-eu htaꞈ meh. Yawˬ ha yawˇ muiˬ jeˬ mvuhˇ-euˬ miˇ neh hk'aˬ sehˉ jehˇ mawˬ naˇ, aˬ chawˬ neh mvuhˇ htaˍ-eu jeˬ-anˉ chi ceh maˍ ceh ni jehˇ-eu htaꞈ meh. Aˬ jeˬ miˇ neh ehˉ naˇ, tcuhˉ haˍ yawˬ g'aˬ na luˬ, yawˬ ha yaˇ hpi-eu hk'a beh yawˬ ha jaꞈ meh. Miˬ yehˉ dawˬ hkawˍ dzaw luˬ-eu tcuhˉ haˍ, yawˬ ha hk'aˇ jaˇ-eu yawˇ muiˬ jeˬ dawˬ taw luˬ, yawˬ haˉ mehˬ nehˬ laˬ-eu g'aˬ-anˉ biˇ nehˬ-eu htaꞈ meh. Nawˬ maꞈ htaꞈ nuˬ lehˬ, tcuhˉ haˍ htiˍ g'a-iˬ miˬ yehˉ-anˉ maꞈ myawꞈ tcuhˉ nya. Yawˬ ha neh hk'aˇ shehˍ-eu jeˬ yawˬ ha yaˇ yehˬ-eu meh. Shiˍ shaˍ jiˉ nuˇ hk'awˉ taˍ-eu shiˍ yoˬ shehˍ naˇ, shiˉ-eu jeˬ yaˇ yehˬ tehꞈ-a. Yawˬ suhˉ miˬ yehˉ-anˉ taˍ-eu shiˍ yoˬ shehˍ naˇ, mvuhˬ maˍ maꞈ byaꞈ zaˇ ziˉ dehꞈ-eu jeˬ yaˇ yehˬ tehꞈ-a. Hk'oˆ miˇ neh, g'aꞈ byeh maꞈ byeh ni yawˇ muiˬ jeˬ mvuhˇ hk'aˇ-eu, aˬ dui nui ma maˍ cawˬ naˇ, aˉ yanˍ keu laˇ ngeh yaˇ yehˬ tehꞈ-a. Hk'oˆ miˇ neh, hk'aˇ yehˬ laˇ ngeh tcuhˉ haˍ yawˬ g'aˬ na luˬ-anˉ yawˇ muiˬ jeˬ mvuhˇ nehˬ hk'aˇ-eu, jaw-eu jeˬ laˬ hk'oˆ aˬ dui-euˬ aˬ yuˬ aˬ nyiˉ pyeˬ-eu deuˬ-anˉ aˬ chawˬ-anˉ naˆ maˍ tseˇ yawˇ muiˬ jeˬ mvuhˇ nehˬ hk'aˇ-eu, ngaˬ hui aˬ laˬ neh nawˬ maꞈ-anˉ bonˬ nehˬ-eu sanˍ bon aˬ mawˇ hui deuˬ aˉ naˆ ni huiˍ gaˇ haw sheˇ. Nawˬ maꞈ-anˉ baˆ k'o mehˍ dzaˬ biˇ yehˬ-eu leh chiˍ htehˍ luˬ-eu tcuhˉ haˍ hk'oˆ deuˬ-aˬ, laꞈ nyiˉ hpaw tehꞈ yawˇ muiˬ janˉ g'uiˬ-awˬ hk'aˬ sehˉ jehˇ-eu tcuhˉ haˍ deuˬ meh. Hkali-euˬ laꞈ yaˍ baˬ da neh hk'ehˍ-eu k'a-eu jeˬ-anˉ maˇ yaˇ daꞈ ni, aˬ yawˇ maꞈ hk'oˆ loꞈ-ehˉ mvuhˇ nyi-eu jeˬ pyeˬ-eu meh. Baˆ k'o mehˍ dzaˬ yehˬ-eu tcuhˉ haˍ deuˬ k'awꞈ, zuhˉ dawˬ k'oˍ dawˬ mehˍ na maˍ chaw hteh-a. Shiˍ shaˍ jiˉ g'aw mawˉ taˍ-eu zuhˉ heu hmawˬ-anˉ nawˬ maꞈ mvuhˇ nyi aˬ yawˇ maꞈ janˉ nyi ma leh hk'aˬ sehˉ jehˇ mawˬ-eu miˇ neh, nawˬ maꞈ-anˉ baˆ k'o mehˍ dzaˬ biˇ yehˬ mawˬ-eu meh. Ngaˉ tehꞈ lawˬ nuˇ maˬ, aˬ dui-euˬ Saˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkali-euˬ laꞈ yaˍ gaˇ kawˆ tehꞈ hk'aˬ sehˉ jehˇ ma. Laꞈ yaˍ baˬ da neh miˉ htaˍ hui-anˉ taˍ-eu jeˬ ngaˬ hui g'aˇ duˬ yawˇ shiˉ-anˉ duˇ-awˬ. Ngaˉ k'awꞈ miˉ htaˍ-anˉ taˍ-eu jeˬ-eu g'aˇ duˬ yawˇ shiˉ-anˉ duˇ-eu ma. Baˆ k'o mehˍ dzaˬ yehˬ-eu maˍ ehˉ, maˍ yehˬ-eu maˍ ehˉ, huiˍ-eu gaˇ kawˆ maˍ ngeuˇ-a. Tcuhˉ haˍ yawˇ shiˍ peuˬ laˇ-eu tehꞈ huiˍ dui dui-eu gaˇ kawˆ pyeˬ-eu meh. Yawˇ dehꞈ dehꞈ ngeh, zuhˉ suhˉ k'oˍ heu hmawˬ mehˍ na hk'aˇ chaw hteh-eu tcuhˉ haˍ deuˬ hk'oˆ taˆ, nuˇ shaˉ oˍ-eu jeˬ hawˇ-eu miˬ yehˉ-euˬ g'awˬ shaˍ gaˬ-eu guiˬ lanˬ jaˇ luˬ. Aˬ yawˇ maꞈ hawˇ-eu miˬ yehˉ-euˬ tcuhˉ haˍ dawˬ taw luˬ hk'oˆ taˆ jaˇ luˬ. Aˉ shaˍ shaˍ-eu dawˬ hui loꞈ-ehˉ ehˉ-eu ma. Iˍ nan taˍ naˇ, tcuhˉ haˍ htiˍ g'a-iˬ ngaˬ-anˉ htaˍ hpaˇ laˇ shuˍ shaˍ nehˬ laꞈ. Aˬ jeˬ miˉ neh ehˉ naˇ, ngaˬ hui g'aw mawˇ hk'oˆ taˆ daꞈ luˬ-eu aˬ chawˬ neh biˇ hk'ehˍ-eu maˇ byawꞈ hui deuˬ-aˬ, ngaˉ Yeˍsuˆ-euˬ zaꞈ k'a meh leh shaˉ hkiˉ hkanˍ luˬ meh. Aˬ yuˬ aˬ nyiˉ Hkali-zaˬ deuˬ-oˬ, aˬ dui-euˬ Saˍ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkali-euˬ guiˬ lanˬ yawˇ tcuhˉ nawˬ maꞈ hk'oˆ taˆ jaˇ luˬ. Aˬ miˍ.